Welcome to the leading site news. Ex KPRT Welfare Society atum pen Dolamara KCS asai hem along chethan chimum ajai mek dengpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara KCS asai hem along Ex KPRT Welfare Society ameiphu Malong Timung pen mei chariponsi mei along ex KPRT signatories, ex chairman Ran Rongpi, General Secretary Govinson Kro, General Secretary Donaldson Timung, ex KPRT Welfare Society Publicity Angrong Hanse, Advisor Amitabh Hanse, Vice President Ranam Lijang lapen kaprek kaprek ex KPLT along kethe kiding atum chetongdun. Bangso amei kebipon nangkok ke lapu henlo, kedamtang 2021 aningkan risim kangtang pen che-odet pen abarim KPLT along keklem kedam atum do-an atum kopi akeduk kesung dolo lapen sorkar pen kelongdunvek nangji ason longponbomlo ma mate longponpedet ma pu kacharju seroi aphansi labangso asai kedeng. Abarim KPLT atum sorkar pen kachingki chethanpon alam ko-an angdengsi dolo ma lapen chunponbomlo ma chunchelang ma puta chethanpon. Longri longpat khei kesung along kai seta arjapdunthip nangji pusi song along keklem abangphu atum pen chethan cheparepon. Song keja atum meiphu lapen chunbang pen song keklem barim atum an aphan kaita dothak peme nangji, arodur mesen nangji pusi KPLT abarim atum aphan an aphan ta than pare tekang. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Akesung dokok. Lapen nanglitum ta ahok pen alam arju ingtungdun, nanglitum ta than ingtungde, di pulo, ta ke chingui mati. Di, kali ma kalang. Ake konat ne a-group dopo lata, admin ta komat ne, komat ne sana chini lata, kopi a-group ne lata. Kisuman ahormu ke, ilitum ke secret ahormu ke itum chingkivet nangji. Song dovet nangji, chingkivet, chethanvet nangji. Non lason kali. Exam masi itum klem dam lo dai. Lasi ilitum pini, ada ilitum mana kachetong. Lapen kenangan ilitum alam chethan longlo. Lapen ilitum lalo kachini nangji abangke, ilitum aphan ke salary abangke mungkin sardom na thanlo, ilitum ningkan ba, ningkan isi bak si dochot po, ningkan isi bak si chapter an si dochot. Seta ilitum government pen ilitum aphan kelong nangji dolang. Hala ke kelong nangji pute mungkin ilitum chethan le thotlo, nanglitum ta arjap thip tu, lapen ilitum isivet si ilitum do nangji, lapen pu nana le lut jam le klem ritha, lapen keme ilitum isi alam lo, ilitum kecheng, kejut anta, kecheng na mesen lo si kepajut. Duarbagori lapen Rongmongve constituency hini pensi nelitum klemrappet jirpo do-an pini dak kachingrum ajai mek nelitum ke-en ke lahelo, athe pi abangke nelitum ha kecheng pen chekak ke pen non anta chekak ke labangso angthek rat aphan kachepachini mate kachethan. Lahelo jasemet ke nelitum 2024, 2021 ilitum MOA chetoklo, bangso alam don aputhak kisuman atum ke kachobai pon alamthe kepon do, bangso alamthe si nelitum kachepaklarji aphansi nelitum kevang, pen kachethan chimum si kevang. Alamthe abang lalo je open for all, bangso alamthe, 10 seat ke komatne aphan chojordet lapusonsi kisuman along ke nelitum social media along ta chetheklong. Si labangso alamthe aputhak nelitum methang klemrappet atum ta kaprek kaprek atum ta than thek nangji, pen chinidak nangji pu lapuson kamatha masi nelitum bangso alamthe kachethan chimum masi kevang. Jasemet ke lahelo, open for all, labangso kebi nangkok ba nangte reservation kekuri nangkok adim abang lo. Non kedamtang ke ilitum reservation kave ajoine si MAC tame kaprek akhei atum nangthurumbomlo, pen non nangmanbomlo, non chobom atum ta khibom atum dolo lake. Solangdo Karbi Anglong arat ta chinidaklo pen thekdaklo. Pen laso ajoine si non kaprek kaprek adim atum langdamlo ta, Tripura lason thaklo, hadak ke itum tribal atum adim. Seta hadak ke political rights mate political jakong ke non tribal atum si endet. Si mo aphi ke ilitum adim along tame ilitum amethang Karbi Anglong apu chipunak na bangso kamatha masi nelitum ke reservation van nangkoklo. Si nelitum abangke reservation kevan lapen non kedolang open for all 10 seat abang tame, nelitum ha un-edet tame, non ke-un lang keklembom atum ta dolang. Ha kaprek atum tame hala abang te 100 by 100 jongsi reservation kuri-et nonlo putangte, ilitum akhei mo aphi tame nangdok nangdi dolongpo, pen mo aphi tame CM tame nangmanbompo. nangvanverpo, je lapuson nelitum kamatha dolo pen kachiningri kangtung dolo lahelo. Pen nelitum akorte atum do-an tame case kejutji atum dolang, kisuman atum non jutbomlo, pen kisuman kejutji dolang. Si la tame prapjin pen sorkar tame nangpajutpipo pusi nelitum ningthe do. Pen abar tame la 125th amendment tame, jok machinghon ning chethe Karbi Anglong Autonomous Council itum CEM tame bor-ibomlo, pen ilitum non, ilitum MP Amarsing Tisso alangli tame aphong aphong alangli, Delhi along tame nelitum chetong rapetpet ta dolo, pen alangli methang tame bor-ibomlo implement-ji aphan. Si prapjin pen tame 125th amendment tame implement-ji pusi nelitum ning kethe do. Lahelo. Ante sir, PGR, VGR kachesong aputhak nelitum asong pen ko-ansi ardi pidun lapen apar tame laso along nanglitum asong pen ingsamjinri asonsi non thekponlong. PGR, VGR along nelitum kangsamdunri mate dak kipudunji athai ave, je lake komatsi ajakong kedo ma mate komatsi kethek ma lake batuta klem nangpo, mane mena akhai masi klemlo. Aphrang nelitum asong thaklo ke ante. Kadokave solangdo Karbi arat tame vang-etnon, heli ot pen chesong nang. Akajutsi kachesonglo, beta tu suka vanglaple mati. Kalima. Lamasi nelitum tame kedunji aphan ke ninghanglo setame apor si thanpo labang ke. Ante sir, la Hemprek alam aputhak abang ke nanglitum asong pen ko-an ardi chipidun thui la don kevang kila. Hemprek alamthe aputhak abang ke la ilitum ke seme si kedo tangdetlo tema, pusi labangso Article 244A abang ke implement mete ke abang ke aphrang heli ot pen ta chesonglo, pen non tame ingsamjin pen tame chesongdun bomji, pen nelitum Home Ministry along tame lahai alam ke nelitum ke non ta ingjebom, pen palebom, pen chingkibom, lahelo. Tangte sir, adoi ahoi along tame suluk sudak atum an japon bom do. Tame nangtum song throk angbong tame pini arni anta social media along tame nangtheklongle, nangtum kachesongdun lason kedun pu nangtheklongle, laso aputhak nang kardom pen thanji ma. Adoi ahoi along lake nelitum social media ke kachipi nangtum ketheklongle de abang ke hoitu nelitum tame damde aphan ke damlo. Meghalaya border tame nelitum damlo, pu Nagaland border tame nelitum methang amonit Nagaland border tame nelitum tame lang tame do, nelitum ka amonit do dak. Si kisuman nake Naga atum pen ba kaprek kaprek atum pen ba pen kachebohong sur ason do do. Seta lake nangtum dunde pu abang ke nelitum hoi abang ke lake chipu dam ne dun nelitum monit do. Tangte hala nanglitum along asong along chipa-oktang atum aphrang kedamtang atum sungse pu pen tame aphrang kedamtang atum hato api apo anda asomar atum aphan kelangpon ason dolo ma, compensation ason pon do ma? Laso abang ke martyr compensation abang ke non prapjin pen lake longpo. Athema kelongji a right do, athema accord along tame lake tok ang do. Pusi laso March achiklo angbong kelongji aphan nelitum alamthe nangpi-etlo, si prapjin pen lake longpo martyrs atum aphan abang ke.